Aruba ta den un momento mas dificil, pasobra nos ta actualmente cu cosnan ta bayendo y Aruba hende no ta contento. Y cu esaki ayera nos tabatin un reunion cu minister Wever y minister Wever a bisa cu no ta momento pa nos bay causa panico, pero si ta momento nan pa nos trece con bisa situacion nan pa nos por mehora y crea mas pilar nan economico. Esaki tambe el a menciona cu tambe cuminsa e fase prome di proyecto Cultivando Agricultura na Aruba y esaki lo habri 600 cupo di trabou, cu lo trece un impacto mas positivo riba nos isla. Nos sa cu fruta y berdura ta algo hopi caro na Aruba y esaki ta e comienso di un pilar economico alternativo. Na Bonaire tin LVV, di simia pa producto, cu ya a haya su draai caba y a wordo cu ta subsidia awa, ta zorg pa tin bakinan rond nan isla unda e personanan por yega y haya awa pa gratis. Tambe nan ta haya, con por bisa, nan ta wordo haya les, nan ta wordo haya informacion con pa hasi esaki y asina nan por haya nan draai, tin flea market na diasabra y mi ta hopi contento cu Aruba tambe ta bay na e direccion aki y esey lo mi nos lo manda pregunta pa minister pa wak echt con den cuanto tempo esaki por bira un realidad na Aruba pa asina nos por brinda un economico extra cu ta trece trabou, cu ta trece calidad di bida back na nos hendenan. Mi kier para keto atrobe na locual cu mi colega Stephanie a trece dilanti. Den pasado, Aruba a inverti den proyectonan, edificionan, centronan deportivo y atrobe awendia nos kier nos ta wak esakinan ta den estado critico. Atrobe Aruba mester bay inverti miyones, inverti miyones, mi ta bisa miyones. Ora bo wak e numbernan, e cifranan, ta hopi alarmante, unda Aruba tin cu bay inverti atrobe e miyones, mi ta bay ripiti, en bes di miles di mantencion. Ban ta honesto, e fondo aki por a wordo inverti den lugarnan innovativo, unda si por wordo realisa proyectonan den corto plazo.